Tala sokké view sémpidak. Pahar idung. Pahar tala dubon. अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पे फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो। Hi guys, appíngém kumríksudung, ngok Susmita Mix Vlog sokké kumríksudung silokké anu video sopé so. Appíng aila dupé, ngosin aila dung, odokké appíngém Magh Bihur hubessha thakil. So, silo ngolu okolopé gídan émyémílo mane Magh so, na mane ngoluk rígdum, mane jo rígdum na kubon na, mondir ektang ko dung so, odopé ngolu gídak, séko séko gídan émyémílo, ngo atar mang baru, odokké ajon na rumsin gídak. Guys, appíng katel luto. Dupoto. Guys, katel luto, ngo dekhai bitel duye, édík bangdamji. Odokké so, ngolu létiki gída. Guys, télé bulu gída, ngoluk ajoné bulu, odokké so bulu vlog lo lenni mangam dak, tera gom sinda. Angot dokké baru dekhai biye. Katel luto, odokké appíngé séko sékom kalík surakji. Comment box lo lubidang, odokké so contact number bibiye. Guys, katel luto. Hi, Monica. Bulat jogani suam na, guys, kato, odokké tera gom sinda. Aru dung de, guys, appíng katel lutok, tel rígdum té sindung. Mane bulat jogani sugam da gam da. Tera gom sin sila puram len moru ye bona. Ajon dunggela jodi, émpé mane, kangkusu mabo muloi, kamala mabo mulo. Tinjon ko dukba lage kangol soijon ko gírak. Odokké akke aru gírak bona oino mane ngoluk ajon mane oino pusin gírak bona. Tani gírak ke tolo gípinggela kapé kapé idakji kamaye. Katel luto. Gílang gíla odokké supak bori ameng ko mane bori dekkoi dung tera gom sinda mindang nam pidak. Bil da poye mane ektang ko. Guys, supak ngolu finally singko pom niru bong mane sa nera bona. Katok. Au, chappal ko singko rak bong jetia. Ki hobo najano aru pise. Kai. আমাৰ সেদুৰিমতী এজনী আছে বাৰু। Ansing. Baby, ক'ত পালা তুমি? Ngokké dumusé ire ande name bale. Okaira, ya, laba, laba lagara. কি কৰিব উপায় নাই। Oh, tedda kam nama long jo jo ore. Are ko kota ba hoba. Are bai dam ko kam suru. Kai jurak ko mata sin mang singko pai bang hupa. Ngok jacket dé jupo kade. Jacket dé sato. Tinjon ko okolai okolo pé bulu gíyet kason ngolu rakke mane ngolu tinjon arang kangkin bang pigela kangkin dé kelet gubong gubol gubakang. Oh, orang. Orang kosong ngol palu. Aya, ati sino hong gitu. Jungaprung kabora, intung intung ko. Bala ba jupak, guys, kato korke. Jua jua lagi pae bona mondir ara tobe. Ori mangok. Kuno hai, ngol bong finally. So, aipé traffic jam pakkang mane aipé tani bujra. Bire bir mane biang ko lam tada so. Supak gílang gíla mane aipé jene tene gísato mane gubatto. Taniye aipé mane agotto hinokko duson, lampo hinokko duson, mane édémpé tani aipé jam dak. Aipé sinying mane tani bir yadu nam bidak. Kato lampo hinokko duson. So, supak tunga takbong. Bisang kodo pena. Oke, kong lu bisa boy. Katel luto, guys. Tani, tani. Aduh. Aipé tani dong, guys. Katel luto. Bag pé kapato guys. Lamko bokkoné, telokkoné omti. Monika, এবাৰ হাই কৈ দিয়া। Guys, supak gílang gíla majo so písatakbo. Duda aru gísapéna mane ko gísobo. Mane aipé koti koti sé mane aipé hokaida. Mane hokaida bo nai pare da. Upor da kuna. Tabang to. Mondir télé, bok pítakbo, phungaran takbo. Adu dubo. Aipé mane, aipé bo mane mo kaida upor da. Guys, supak finally Nari mondir do píngatakbong, sé bona mondir dé sémpitakbona, ko tani dé kodong. Guys, supak gídakbo. Tani mane aipé do. Kato guys. Gísané gísatíl gídung mane gíné gíné gídung ko. Baby, kato. YouTuber ko ako. আমাকো ওলাব দিবি দেই। ওলাবা, ওলাবা। Appíngé. Tani aipé gída mane. Kato luto gíyékubo mane gíngam Tala sokké view sémpidak. Pahar idung. Pahar tala dubon. Supak guys, kuti dokké gídakbo, mondir dokké gílendakubo na. So, supak ngolu gílendakubo, mane, aru isa bulu adu khana bulu. Kapato. Kintu kumabo, kumabo ne. Guys, supak gílendakubong, mane, anu pílendakubong, odokké so supak ngolu photo soto maripoyé, odokké ngok video sém sogéngké photo mari sokké end yébong, guys, odokké ngok video sém kapé kato je appíngé comment box do lubilangka. So, appíngé kalík malík sémílo appíngé like, share ko ibilang, aru subscribe bilangka, guys. Bye bye.